Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan Matapobre. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Simmurotka ketdin ken ni Mark, idinto ta dikayo pay nagkallaysa? Agkallaysakaminto kano, Papa. Saan pay ngamin nga ita. Dimo la pinilin ti nagsagmakam? Ania ngay ti mal-alam iti kasdiay a klase ti lalaki? Nababa laeng nga empleado. Mensahero laeng iti nababa a klase ti opisina. Saan koma nga iti bulsa ti pangrukodanyo iti tao, no di ket iti sao, Papa. Dinak isuro. Nakaadalka ngem dimo ammo nga aramaten ti nagadalam. Awan ti koneksion ti nagadalak iti panagayatko, Papa. Dinak man sungbasungbatan. Manipud nagayatka iti daydiay a lalaki, nakurangen ti respetom kaniak. Ania ngay ti sangitam? Pudno ti imbaga ni papam. Ania kadi la unay ti kinayatmo iti daydiay a lalaki? Nataer nga mamirmiraut met. Nasingpet ken managayat ni Mark, Mama. Apay a dimo aramaten dayta utekmo, iha? Mangkitaka iti sabali nga ayatem. Diay padatayo a baknang. Ngem isu ti ay-ayatek, Mama. Awanen sabali. Kasta laeng ti makunam, ta dimo ammo nga iwaras dagita matam. Apay nga agpadakayo ken ni Papa? Diyo kayat nga agragsakak, Mama? Saankanto nga agragsak iti denna ti mamirmiraut a tao. Ngem agpadakami met nga adda trabahona, Mama. Ulitek, saanka a natalged iti kasdiay a klase ti tao. Apay a nalidayka nga immay ditoy ruar ti opisinami? Maluglugi kano ti kompania nga ayanmi. Isu a mangrikepda kano. Kayatmo a sawen, awanen trabahom? Kasta ngarud. Kapilitan nga agbirokak iti sabali a trabaho. Alaenka koma iti negosio ni Papa. Ngem masiguradok a didaka kayat nga agtrabaho iti negosiona. Sigurado la ketdi a dida kayat. Saan a bale, agbirokak laengen iti sabali. Ania ngata ti aramidenta tapno mapagsinata dagiti dua? Mangtulagak sa ti mangbutbuteng kenkuana. Ngem amangan no malaw-ananda, ket sika pay ti dakes. Napudot ti darak iti daydiay a lalaki. Agraraman. Kunana siguro a nakabanniit iti nalukmeg a lames. Di la agbain, gundawayanna ketdin ti kinalupoy ni Faye. Pinaayatna tapno mairanod iti kinabaknangtayo. Agraraman a mananggundaway. Kasta dagiti masirib a mamirmiraut. Ngem dinatanto masiriban daydiay a tao. Awan kadi ditoy salas ti driver? Ay, adda siguro idiay garahe wenno idiay ayan ti lugan, sir. Awan met ar-aramidenna ditoy salas. Awan ngarud idiay garahe. Inka ibaga, ta isaganana ti lugan, ta adda papanak. Ita kadin, sir? Dimo kadi makita a nakasaganakon, ha? Alangan nga ibaonka no saan nga ita. Ay, wen, sir. Matungpal. Kartingam, ta diak kayat ti aguray iti mabayag. Importante ti papanak. Ala na, aguraykan! Ay, wen, wen, sir, innakon! Apay a nalidayka, friend? Sumagmamano nga aldaw a kastaka. Naragsakkami koma ken ni Mark no saan a kontrabida dagiti dadakkelko. Dayta ti narigat. Agpilida iti lalaki a para kenka. Nataenganakon, friend. Siak koma ti agpili iti ayaten ken pakiasawaak. Kastansa ti babaknang, friend. Masapul a padada a baknang ti maikamang iti pamiliada. Uray adut kuartana no saanko met nga ay-ayaten. Saanak a naragsak. Maamak dagiti dadakkelmo nga agrigatkanto iti sidong ni Mark iti masakbayan. Isu a saanda a kayat. Nalidayak no mapukawko ni Mark. Nasaysayaat pay nga agbakbaketak a balasang no saanto met laeng a ni Mark ti pakiasawaak. Kasla agrubrubbuatka, adda kadi papanam? Makipagkita kano ita ti presidente iti sabali a kompania. Adda ngamin planomi nga agsugpon iti sabali manen a negosio. Diay kadi ibagbagam nga anak ti gayyemmo? Wen, ikagumaak nga ipaasawata ni Faye kenkuana. Ha, naimbag met. Tapno mailiklik iti daydiay a mamirmiraot. No makitana ni Faye, imposible a saan a makayawan kenkuana. Ha, napintas ni Faye ta immala kaniak. Masiguradok a makayawan dayta kunam nga anak ti gayyemmo. No isuda ti agasawa, mayat ta agkasugpontayo iti kompania. Nabakbaknang daydiay a pamilia ngem datayo. Saan kadi nga ita diay kunada nga adda umay a kadua da papam iti negosio? Wen kano, gayyem. Madamdama, mapantayo idiay conference room tapno makitatayo ti nasao a lalaki. Agsaganata ngaruden, friend. Umay kadi ni papam? Wenno ti dinutokanna ti sumango? Ay, diak man ammo ken ni papa. Awan met imbagana. Nadamagko nga ubing kano ti presidente iti sabali a kompania nga umay makisarita. Nalaing kano maipapan iti negosio. Diak pay nakita, friend. Nalabit a nalaing, ta pinagbalin ti amana a presidente iti kompaniada. Kitaem ti umuneg a lalaki. Kasla dina ammo ti umisem. Dayta met ti nadlawko. Amangan no nayanak idi madama ti gurruod isu a kasta. Ania? Adda aya met kasta. Unay ket ta nayanak idi madama ti gurruoden. Oh, timmaliaw la ket ngarud ditoy ayanta. Sikanto met, nagpigsa ti katawam. Sika met ngamin. Nalabes met ti imbagam a tiempo ti pannakayanakna. Isu met ngamin ti nangngegko. Kasta ti dina ammo ti umisem. Kasla tininangko iti buniag ti masabatko, a. Isu ngata? Kasla adda nakakitkitaak kenka, Barok. Asinoka itayen? Siak ti anakyo iti buniag. Siak ni Mark, Ninang. Agmanoak, Ninang. Kaasiannaka ti Dios. Wen, sika ni Mark. Barokan. Ket ni apongmo a pagnanaedam, kumusta metten? Ay, nabayag ngamin nga addaak idiay abroad. Awan metten ni Lolak, Ninang. Makatawenen ti napalabas. Kasta kadi? Wen, Ninang. Sa pay nangrikep ti opisina a pagtrabtrabahoak. Isu a naawananak iti trabaho ita. Asideg ti balaymi ditoy. Ket umayka idiay, ta adu ti pagsaritaanta, Mark. Imbagana a Jared ti naganna. Kanayon a tumaliaw ditoy ayanta. Ania koma no tumaliaw dayta nga asungot? Natataer pay laeng a ni Mark. Dika man! Amangan no isunto ti mangasawa kenka. Adayo a makiasawaak iti tao a dina ammo ti umisem. Uray dina ammo ti umisem no adu ti kuartana. Kukuana laeng ti kuartana. Adda met kuartak. Ngem, nadlawko a nasayaat ni papam kenkuana. Sigud kadin nga agam-ammoda? Diak ammo. Awan nasasao ni Papa maipapan iti dayta. Ditoy ti balaymi, Barok. Makitam kadi ti maysa a pasdek iti asideg? Dayta kadi napinturan iti asul, Ninang? Wen, Barok. Dayta ti gym ti maysa kadagiti annakko nga mapankami amin idiay abroad. Kasanon ti balay ken gymyo ditoy, Ninang? Total, imbagam met nga awan trabahom. Di, agyanka pay dita gym. Agsursuroka a mangi-manage. Ta no pumanawkami, sikanto ti mangimaton. Ha? Agpayso kadi, Ninang? Ay, wen, barok. No mayat ti ibangon ti anakko a negosio idiay abroad, sikan ti makaammo ditoy. Amangan no itednanto pay kenka daytoy, no makitana a nalaingka a mangimatuon. Ikagumaak ti agsursuro, Ninang. Asino dagiti kasasaom a lallaki? Dagiti tinulagak a lallaki. Ikagumaanda a biroken ken alaen ti cellphone daydiay a Mark. Apay dayta a cellphone? Di pay la ket ni Mark a mismo ti ballaagan ken butbutngenda. Nayonna daytan. Butbutngen ken alaenda ti cellphone-na tapno saanda a maaddaan iti kontak ken ni Faye. No alaenda nga agpayso ti cellphone-na, saan a makagatang a dagus. Mayat ti napanunotmo. Ikagumaakto met nga i-delete ti nagan ni Mark iti cellphone ni Faye. Komporme kadata ti maaddaan iti gundaway a mangi-delete iti nagan ni Mark iti cellphone-na. No mabalin pay ketdi a ket alaen met ti cellphone ti anakta, bareng saanna a naikabesa ti cellphone number daydiay a Mark. Dumngegka a naimbag iti ibilingko nga aramidem. Ah? Ania kadi ti ibilinyo, madam? Siputam no umuneg ni Faye iti banio, ta kitaem ti cellphone-na. Alaem ket iyegmo kaniak. Libasek nga alaen ti cellphone-na, madam? Dayta ngiwatmo! Aramidem ti imbagak, ngem kaemem ta ngiwatmo no dimo kayat a siak ti mangkaem. Naawatam? Eh? Wen, madam. Umunegak iti kuartona a nakaiggem iti sagan. Tapno, kampay idi, agdalusak. Ay, makaammoka no ania ti aramidem. Basta itedmo kaniak ti cellphone-na kalpasan a maalam. Ah? Apay a libasenyo ti cellphone-na? Ket adda met cellphone-mo, madam? Adda laeng ikkatek idiay. Saanmon a ti la damdamagem? Aramidem ketdi ti imbagak. Immuneg siguron ni Madam Faye iti banio ti kuartona. Ay, inayadek ti umuneg. Ta kitaek no dina inkabil iti bagna ti cellphone-na. Neng, dita. Nakalukat met ti bagna. Ket makitkita ti cellphone-na. Ah, darasek nga alaen ta rummuarak a dagus. Dayta. Ah, naalakon ti cellphone. Ha, rummuarakon. Eh, madam? Ngay, addakayo met gayam nga agur-uray ditoy ayan ti ridaw. Yawatmo ketdin ti impaalak kenka, ta pumanawakon. Oh, adtoy. Ay ngem, pangusaranyo ngay iti dayta, madam? Saanmon nga ammoen. Awan bibiangmo. Ha, ditaka. Ni, napanen? Cellphone ti anakna. Ipatakawna kaniak. Apay ngata? Ay, naladawak san. Agawaak ti agpelles, ta mapanakon idiay opisina. Kababain kadagiti kakadua no maladawak. Ibagadanto a gapu ta amak ti akinkukua ket agabusoak. Nakitam kadi diay cellphone-ko? Awan metten ditoy bagko. Amangan met no nabatim idiay banio. Inkargak iti bagko sakbay a nagdigosak itay bigat. Diak pay met nakita a nag-cellphone-ka manipud simmangpetka. Busy ta met ngamin nga agpadpada. Ti ammok ket inkargak iti bagko. Ay, kasano nga awan ditoy? Amangan no pagarupmo laeng met nga inkargam, friend. Sakbay a nagdigosak, innalak ti cellphone-ko a nakaparabaw iti katrek. Masiguradom a dita bagmo ti nangikabilam? Impisokko iti bagko. Innalak ti bagko ket immayakon ditoy kalpasan ti panagdigosko. Kasano ngarud a nagpukaw? Amangan met no adda idiay luganmo. Saanko nga inruar ti cellphone-ko iti luganko. Asinokayo? Apay a pinalawlawandak? Itedmo ti cellphone-mo. No kailalan pay ti biagmo. Adukami. Idinto ta agmaymaysaka. O sige. Itedko ngarud ti cellphone ko. Ngem didak koma dangran. Liklikam ni Fe, no dimo kayat tumangad iti parsanga. Kaasi laeng ti pagbanaganna iti dandan. Isu a ballagannaka. O sige, itedko ti cellphone ko. Ngem panawandak koman. Pangaasiyo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Matapobre. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigrigat laeng ni Mark a kaayan-ayat ni Fe. Isu a saan a kayat daytoy dagiti nagannak ni Fe. Ta ti kayatda a makaasawa ken ni Fe, ket padada met laeng a baknang. Iti maysa nga aldaw, adda lallaki a nangsaed ken ni Mark. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Matapobre. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Itedmo ti cellphone mo no kailangan pay ti biagmo. Adukami, ket maymaysaka. Sige, itedko, ngem didak koma dangran. Ken liklikam ni Fe no dimo kayat ti tumangad iti barsanga. Kaasi laeng ti pagbanaganna iti dennam. Isu a ballagannaka. O sige, itedko ti cellphone ko. Ngem panawandak koman. Apay a kasla nalpay ti abagam, Barok? Naimbag laengen ta didak dinangran dagiti lallaki a nangala iti cellphone ko, Ninang. Innalada ti cellphone mo? Apay? Imbagada pay nga adaywak kano ni Fe a kaayan-ayatko, Ninang. Kaawatan nga adda akinnakem iti pannakaala ti cellphone mo. Ta apay a binallaagandaka pay maipapan iti kaayan-ayatmo? Dayta ti atapko, Ninang. Didak ngamin kayat ta mamirmiraotak kano. No apay nga adda tao a kuarta ti pangrukodanda iti padada a tao. Nakitam kadi ti cellphone ko ditoy balay, nena? Ha? Kua? Diak ammo a, ma'am. Damdamagek no nakitam. Apay a saanmo nga ammo ti isungsungbatmo? Rumbeng a saan wenno wen ti isungbatmo. Nakitam kadi? Saan, ma'am. Padasenyo a damagen ken ni Madam a no nakitana. Sige, damagek ida. Sayang pay ti cellphone ko. Mabalinmo met ti gumatang iti sabali, ma'am. Kasano ngay dagiti contacts ko idiay? Saanko pay met ngarud a maikabesa ti contacts ko. Sabagay a. Dayta ti rigatna, ma'am. Mama, nakitayo kadi ti cellphone ko? Masdaawak ta apay nga awan metten idiay bagko idi makadanonak idiay opisina. Saan ngata a naidissom idiay opisinayo, ket adda nangala a dimo nasiputan, iha? Imposible, Mama. Alangan nga idiay opisinami ti nakapukawanna, ket awan met agtatakaw idiay. Kayatmo a sawen, awan agtatakaw idiay opisinayo ngem adda ditoy balay? Kasta kadi? Saan a kasta ti kayatko a sawen, Mama. Amangan kunak no adda nakitayo ditoy balay. Awan ti nakitkitak a cellphone mo ditoy balay. Nagadu a magatang a cellphone. Saanmo man a pagaburiduan dayta a cellphone mo? Kasano ngay dagiti contacts ko idiay, Mama? Saan la nga negosio ti nagsaritaanmi ken ni Jared, no di ket tinawagna no anakko ni Fe. Ket kasano ngay ti bangonenyo a negosio? Saan pay unay a klaro, ta pagsaritaanda kano pay iti amana. Nga maymayat no mamanugangta, tapno sigurado ti amin. Mariknak ket nakayawan iti anakta. Imbagana nga umay pumasiar. Ket imbagak met a nalawa ti ruangan para kenkuana. Masiguradok a natalgedto ti masakbayan ti anakta kenkuana. Isu a bagbagaanta ti anakta tapno aramatenna ti utekna. Saan ket a diay mamirmiraot a tao ti pangisagsagmakanna iti masakbayanna. Naliday manen ti aldawmo ita. Kanayonka a kasta. Inton kuan, daraska bumaket. Ay, nalidayak. Ta saan metten nga umawag ni Mark. Di pay umay ditoy opisina. Saan kadi nga ag-apply a kunam iti trabahona? Uray busy, agpakita koma met a. Mailiwakon kenkuana. Kanayon nga agpayso nga umay ditoy idi kallabas. Apay nga di met um-umayen? Dayta ngarud ti pagsakitan ti nakemko. Di man la umay pumasiar. Saan kadi nga ammom ti pagigiananna? Napanak idiay pagigiananna. Ngem kuna diay kaarrubada a saan kano metten nga agaw-awid idiay. Napananna ngaruden. Apay a saan nga agaw-awid? Dayta ti pagsakitan ti nakemko, friend. Di man la nagpakada no napananna. Kuna ti anakko a nalaingka kano, ta daraska nakasuro a mangimanehar iti gym. Nalaka laeng met, Ninang. Isuratko amin dagiti sumrek tapno masingirko ti babayadanda. Amin nga alaanda a drinks ditoy uneg, ket ilistak amin. Ikkak amin iti resibo. Ay, kasta ti mayat. Italekna la ketdi kenka no mapankami idiay abroad. Awan kadi ti agbati ditoy, Ninang? Wen, sikan ti mangimanehar iti gym, ken sika ti caretaker daytoy balaymi. Kasta kadi, Ninang? Dinak koma paayen, barok. Dimo koma baybay-an toy balay. Ituloymo nga imanehar ti gym. Ikarik, Ninang. Saanko a baybay-an ti balayyo ken ti gym. Makaammoka nga agbayad kadagiti mabayadan iti BIR, ta saankami met a dumawat no adda man koleksionmo kadagiti umay ag-gym. Wen, Ninang. Agsaganaka, iha, ta umaynaka pasiaren ni Jared inton malem. Ta apay nga umaynak pasiaren daydiay a Jared, Papa? Aramatem man dayta utekmo. Baknangkanto no maasawanaka daydiay. Papa, saanko nga ay-ayaten. Masursuro ti ayat, ngem ti kinamamirmiraot, saan a masursuro ta iturongnaka iti pakarigatan. Diyo kadi napadasan ti nagayat, Papa? Kuarta kadi laeng ti napateg kadakayo? Dinak man pagsawan iti kasta, a kasla ket tay maysaak nga ubingen. Ad-adu met laeng ti nakanko nga innapuy ngem sika. Ala, agsaganaka ketdi no dimo kayat a makapungtotak kenka. Naawatam? Ania kadi daytoy, iho? Dua met a kahon. Sagutko kadakayo ken ni Sir Donato, madam. Ne, apay a mangtedka pay laeng iti sagut, iho? Pakaragsakak ti mangted iti sagut kadagiti napateg kaniak, madam. Agyamankami unay, iho. Sige pay ngarud. Agsarsaritakayto ken ni Faye, ta adda pay papanak. Agyamanak unay, madam. Awan aniamanna, iho. Kitaenta man ti insagut ni Jared kadata. Nagasatto ni Faye no makiasawa ken ni Jared. Saan ket nga iti daydiay a mamirmiraot. Saanmo nga ipalagip daydiay a mamirmiraot. Ta puor ti kararuak daydiay a tao. Iyegmo ketdi, ta lukatanta ti kahon no ania ti linaonna. Adda ita. Ala, lukatamon. Daytoy met nangina a klase ti relo daytoy. Galante daydiay a Jared. Talaga a baknang. Ania pay la ti sapulen ni Faye kenkuana? Maag laengen no paayenna ni Jared. Imbilinko kenkuana a saanna a palusposan ni Jared. Ha! No palusposanna, arigna nakakali koma iti balitok ngem impalladawna idiay taaw. Adtoy ti sagutko kenka, Faye. Tanda ti nalaus a panagayatko kenka. Apay a sagutannak? Adu met dita dagiti napipintas a babbai. Apay a siak ti napilim nga ayaten? Sika ti ipitpitik ti pusok. No makikallaysaka kaniak, awanto ti sapulem pay, ta adda aminen kaniak. Kinabaknang, kinanam-ay iti biag. Dikanto agrigat iti dennak. Makikallaysa? Dika pay sinungbatan. Ngem kallaysan ti ibagbagam? Ania kadi pay ti kayatmo nga ipaayko? Ibagam, tapno laeng makikallaysakan kaniak. Saan a magatadan ti panagayat. Daytoy ket rumusing iti kaunggan ti maysa a tao. Kabayatan nga addaka iti sidongko, masiguradok nga agrusingto dayta a rikna. Ta ipaayko amin kenka a pagragsakam. Saan kadi nga imbagak a ditoy laeng ti pangikabilam iti tsinelasko? Ay, naipasirok la bassit dita tugaw, sir. Naiduron la siguro idi nagsagadak. Basta ti kayatko, nakasagana ti tsinelasko no sumangpetak. Saanakon nga agbirok pay. Ha? Ay, wen, sir. Ay, nalabeska met. Nakaro ti kinaasungotmo a tao. Pigsaan ti agsao. Kayatmo kadi ta ikkatenkan kas katulongko, ha? Ay, kua, sir. Ay, nalagipko nga adda gayam aramidek idiay kusina. Ay, panawankayo pay. Malagipmo kadi, diay kunak nga amangan no agbalin nga asawam ni Sir Jared? Diak inarapaap ti makiasawa ken ni Jared. Adu ti mangibagbaga a nagasatka no maasawanaka ni Sir Jared. Saanko nga ay-ayaten. Ni Mark pay laeng ti ay-ayatek. Ngem, saan metten nga agpakpakita? Ken dinaka pay awagan. Dayta ngarud. Ayanna ngatan? Nasakit ti nakemko, ta di man la agparikna. Napan ngata iti sabali a lugar? Adda ngata pakakumikumanna? Uray ania pay man dayta a pakakumikumanna, umawag koma met wenno agpakita man la kaniak. Imbagam koma nga umayka ditoy balay tapno naibagak ken ni Faye. Adda ngamin napananna, iho. Dakayon ti kasaritak, sir. Mangtedak iti dakkel a dowry no la ket makiasawa kaniak ti anakyo. Dowry, kunam? Ania ngay dagita a dowry? Adda nalawa a solarko iti kabangibang nga ili, ken ikkankayo pay iti dakkel a gatad. Awan parikut kadakami ken ni Lorna. Kasaritami ti anakmi tapno makikallaysa kenka, iho. Ulitek, dakkel ti dowry nga itedko kadakayo. Agtugawka ta kasaritannaka iti nalapat. Ania kadi ti pagsasaritaantayo, Papa, Mama? Kayatmi a nasayaatto ti masakbayam, iha. Saankayo a maawatan, Mama, Papa. Agsaganaka. Ta urnosentayon ti panagkallaysayo ken ni Jared. Awan kadi ti karbengak nga agkedked, Papa? Ania pay la ti sapulem ken ni Jared? Nasaliwanwan ti biagmo iti sidongna. Uray dika agtrabaho, magatangmo amin a kayatmo. No kunam a saanmo nga ay-ayaten, masursurom dayta, kunak manen. Pangngaasiyo, Papa. Ikkandak koma pay iti sumagmamano a panawenko nga agpanunot. Kasanon, barok? Mapankamin idiay abroad. Sikan ti makaammo ditoy. Namnamaek a dimo baybay-an daytoy gym. Mangnamnamakayo, Ninang. Sapay koma ta ti sigud a kinasingpetmo idi, ket kasta koma agingga't inkana. No ania ti ugalik idi, kasta met laeng ita, Ninang. Saanka a pagbalinen a caretaker mi no saanko nga ammo ti kababalinmo, barok. Agyamanak la unay, Ninang. Masiguradok nga agbaliw met ti kasasaadko iti biag no agballigiak a mangimanehar iti gym. Ikagumaam, barok. Kanayonakto nga umawag kenka tapno ammuek no mayat met laeng ti panangimaneharmo. Wen, Ninang. No problem. Umanugotka kadi a makikallaysa ken ni Sir Jared, gayyem? Mariribukanak, gayyem. No di pay la agpakita ni Mark, amangan no mapilitanak. Ta isu met ti kayat da papa ken mama. Kasano no kellaat a sumangpet ni Mark? Maibabawim pay ngarud no nagkallaysakayon ken ni Jared? Ay, nagrigat ti sasaadek, gayyem. Ipaasawadak iti saanko met nga ay-ayatan. Ti met ay-ayatek, saan nga agpakpakita. Agpanunotka a laeng, gayyem. Ti pannakiasawa ket saan a bareng-bareng. A no dimon kayat, ket ibabawim. Diak pay ammo no ania ti pangngeddengko, gayyem. Mariribukanak a talaga. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Matapobre. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagballigi dagiti lallaki a nangala iti cellphone ni Mark. Kasta met ni Lorna, nagballigi a nangala iti cellphone ni Faye. Iti sabali a bangir, intalek ni Brenda ti gym ken ni Mark. Kabayatanna, ikagkagumaan da Donato ken Lorna nga ipaasawa ni Faye ken ni Jared. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Matapobre. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agpanunotka a nalaing, gayyem. Ti pannakiasawa ket saan a bareng-bareng. A no dimon kayat ket ibabawim. Diak pay ammo no ania ti pangngeddengko, gayyem. Mariribukanak a talaga. Ngem no panunotem ti rigat ita a panawen, saan kadi a maymayat ta natalgedkan iti biag? Awan parikutmo? Sabali ti panirigak iti biag, gayyem. Saan nga agbisin ti tao no agagawa, ket naragsakak iti sidong ti ay-ayatek. Matikawak iti mapaspasamak, gayyem. No siak, kasla adda kalintegan dagiti dadakkelmo. Kayatmo a sawen, umannugotka iti pagayatan dagiti dadakkelko? Kasla kastan, ngem adda met kenka a mangeddeng, ta sika ket ngarud ti makidenna a kunada. Kasla adda kalintegan ni Daisy iti nasaona. Apay ngamin a saan nga agpakpakita ni Mark? Inton kuan, umannugotak iti ibagbaga da Papa tapno malipatak laeng ni Mark. Mariribukanak unay. Diak maiwaksi ni Mark iti lagipko. Isu a kanayon ti linaon ti panunotko. Kanayon nga adu ti tao nga umay ag-gym. Ditoyda a gumatang metten iti inumenda kalpasan ti panag-gymda. Ikagumaak ti agurnong tapno adda pagsammakdak iti masakbayan. Kumusta ngatan ni Faye? Ay, iparit met ngamin dagiti dadakkelna a makisinarakak kenkuana. Amangan no ania ti aramidenda kaniak no makipagkitaak. Ammok nga adda a kanayon ti mangsipsiput kaniak. Tulagentayo kadin ti panagkallaysayo ken Jared? Diak ammo kadakayo, Papa. No aniaman ti pagtutulaganyo, sumurotak. Very good, iha. Inarabatmo ti utekmo. Sikanto ti karagsakan no malpas ti kallaysayo. Sapay koma ta pumudno dayta nga imbagayo, Mama. Apay koma a saan a pumudno? Ket addanton amin kenka. Kasla dina ammo ti umisem. Nayanak a kunak iti tiempo ti gurruod. Saan a parikut dayta dina panagisem, iha. Ti napateg, maipaayannaka iti nasaliwanwan a masakbayan. Pudno dayta. Ala, dakayon ti makaammo a makitulag iti pamiliada, Papa, Mama. Manugotkan a maangay ti kallaysayo iti mabiit? Ay, wen gayyem. Tapno malipatak ni Mark. Marengrengak metten iti sangkadagullit da Papa a nasayaat kano ti masakbayak ken ni Jaren. Tay kunadan, awan ti nagannak a mangisagmak iti anakda. Sapay koma ta pudno a saanak a maisagmak. Siakon ti kaunaan a mangkablaaw kenka, friend. Agyamanak, friend. Ngem diak ammo no naragsakakto iti aldaw ti kallaysa. Rumbeng laeng a maragsakanka. Ta maminsan laeng a mapasamak iti unos ti panagbiagmo ti kallaysa. Koma, a, no ni Mark ti mangikallaysa kaniak. Hello, Ninang. Nakaawagkayo met. Kumustakayo ditan? Medyo nabayag a saankayo nga immawag, a. Wen, barok. Adu ti pakakumikumanmi ditoy. Ket sika, kumustaka met ditan? Nasayaatak met ditoy, Ninang. Kumusta met dayta gym? Adu ti um-umay nga ag-gym, Ninang. Itultuloyko latta met ti aglako iti agduduma a drinks, ta isu pay. Wen a, barok. Imbes a mapanda gumatang iti inumenda iti ruar, dita laengen. Wen, Ninang. Makainum ngamin iti agduduma a drinks dagiti mabannog nga ag-gym. Wen ngarud, barok. Saan laeng met a danum ti kayatda nga inumen. Adu pay ti klase ti drinks a kayatda. Wen, Ninang. Wen gayam, Ninang. Nakaurnongak met iti bassit. Nabayadakon ti tax ti sanikua ken toy gym. Sige, nasayaat no kasta. Ala ngarud, kasta pay, ket baliwakto manen ti umawag. Bye! Bye, Ninang. Sika man pay ti umadan iti kallaysana a saan nga excited? Saanko met a pagayatan dayta a kallaysa. Agtungtungpalak laeng kada Papa. Tapno makalipatak iti tao a nanglipat met kaniak. Diak mamati a nalipatannakan ni Mark. Patiek nga adda makagapu. Isu a saanen nga agpakpakita kenka. Saan kadi a mailiw kaniak a kas iti pannakailiwko kenkuana? Uray mailiw. No adda makagapu, isu a saankayo nga agkita. No kayat, adu ti pamuspusan. Ngem no madi, nalaka ti aglisi. Uray koma met no makontakmo babaen iti cellphone. Inton umay a bulanen ti kallaysayo ken ni Jared, agsaganaka ta mapanta agpili iti kayatmo a pagkawes. Dakayo lattan, Mama. Ammoyo met ti size ko. Dika kadi umay agpili no ania ti kayatmo a kawes? Ay, no siak ket piliak tay kapintasan. Ipiliandak lattan, Mama. Makitayo met ti napintas. Ay, sika man pay la ti agkallaysa a saan a magagaran nga agpili iti wedding gown-na. Ammoyo met a saanko a pagayatan ti pannakikallaysak, Mama. Addaytaka manen. Maawatamto ti amin inton agbalinka metten nga ina. Kayatmo ti nasayaat a pagbanagan para iti anakmo. Agyamankami amin kadakayo, kakabsat. Intayon iti pakaangayan ti resepsion. Wen, intayon, kakabsat. Intayo amin. Umisemka met a. Agpadakayo laeng ken ni Jared a dina ammo ti umisem. Ania ngata ti klase ti biagko iti sidong daytoy a tao? Umisemka ketdin, ta adda agvid-video, ken adda photographer. Ala man laeng, Dida met siguro madlaw a peke ti isemko. Kasta, a. Umisemka. Saan ket a nakapurpormalka. Itan ta nalpas ti kallaysa ken reception, idiaytan balayko nga agyan. Ha? Sige. Ngem inta koma pay alaen dagiti gargaretko idiay balaymi. Saanen, gumatangtan iti sabali. Aramatemto no mapanka pumasiar idiay balayyo dagiti gargaretmo idiay. Ngem sayang met dagidiay. Kasano koma a sayang, ket diak met imbaga nga ibellengmo. Idiaynan dagiti gamitmo, isu pay a wara idiay balayko. Kasano koma a wara dagiti gamitko? Mark! Sika kadi dayta masabatko? Sika met gayam, Daisy. Kumusta ni Faye? Apay a dimo man la awagan ken mapan bisitaen? Nabayag a padpadaanannaka. Adda lalaki a nangsaed kaniak. Innalada ti cellphone-ko. Ken binallaagandak a saanak kano nga agpakpakita ken ni Faye no diak kayat ti tumangad iti barsanga. Ania? Adda diay pannakapukaw met ti cellphone idi ni Faye. Ania? Atapko nga adda akin-aramid tapno maawanankami iti komunikasion ken ni Faye. Ammom kadi, gapu iti sakit ti nakemna, immanugot a nakikallaysa iti kayat ti dadakkelna a pakikallaysaanna. Ania? Nakikallaysan ni Faye? Gapu ta dinaka mauray. Nasakit ti nakemna. Isu ti nangiduron kenkuana tapno makikallaysa iti sabali. Ngem naliday iti kaaldawan ti kallaysana. Hello, Ninang. Imbag man ta nakaawagka. Nay, apay a kasla malidlidayka? Adda kadi parikutmo? Ninang, nadamagko nga impaikallaysada ti kaayan-ayatko iti maysa a baknang. Ket immanugot met ti kaayan-ayatmo a nakikallaysa, kasta kadi? Awan naaramidanna, Ninang. Idi diak nagpakpakita kenkuana, nasakit ti nakemna. Isu a napilitan a nakikallaysa. Ania ngarud ngay no saan a dakayo ti agkatuloyan? Ket ala, agsalukagka tapno adda maipannakkelmo ket didakan irurumen ti asinoman. Wen, Ninang, ikagumaak ti agurnong. Kasta ti kasayaatan nga aramidem, Mark. Total, dakkel met ti maal-alam dita gym. Mabayadam la ketdi ti buis dagiti sanikuak dita. Kukuamon dagiti masapulam. Agyamanak unay, Ninang. Hello, gayyem. Imbag man ta immawagka. Boring ditoy ayanko. Nagkitakami ken ni Mark. Ket nasaona nga adda kano nangsaed idi kenkuana. Ket innalada ti cellphone-na. Ken binallaaganda kano a saan nga agpakpakita kenka. Ta no saan ket tumangad iti barsanga. Ania? Kasta kadi? Isu met la gayam a saan a nagpakpakita kaniak. Napanunotko a naigagaran sa met ti pannakapukaw ti cellphone-mo. Ha? Saan ngata nga adda tao iti likudan ti amin? Nalabit a kasta gayyem. Apay a binallaaganda pay ni Mark? Ania? Asino ti nakasaritam iti cellphone-mo? Ta kasta ti langam? Lalaki kadi, ha? Jared. Masapul nga agtungpalka iti amin a kayatko. Ania ti kayatmo a rumbeng a tungpalak? Saanka a makisarsarita iti sabali a lalaki. Sumardengka iti trabahom, ket ditoyka laeng balay. Ania? Ngem sayang ti trabahok iti negosio ni Papa. Uray saanka nga agtrabaho ket agbiagka iti sidongko. Ania ti ammok no adda met lalakim idiay? Inasawanak kadi tapno ikulongnak ditoy balaymo? Asawakan. Isu a siak laeng ti pagserbiam. Mapanak iti negosiok, ket bantayam ni madammo. Saanmo nga ipalubos a pumanaw ditoy balay. Ay, sir, pagawirendak iti nataengan? Adda reklamom? Ket tangtangdananka nga agtrabaho ditoy balayko? Ha? Ay, wen, sir. Bantayak ti asawayo. Saanko a parparuaren. Agsungbatka kaniak no makaruar ni madammo. Ha? Nangasawa iti ibaludna? Ay, nagkalasen. Nanayonan ket ngarud ti trabaho. Apay aya nga ugalim ti agtanamitim no adda ibilbilinko kenka, ha? Ay, adda la nalagipko, sir. Sige, ta adda pay aramidek idiay kusina. Ditakayon, sir. Danga talaga daytoy a katulong. Makapasuron! Apay kadi a nalidaykayo, madam? Adda kadi parikut? Apay ngata kastoy ti mariknak? Mailiwak metten ken ni Faye. Saan met ngaminen nga um-umay ditoy, madam. Wen ngarud, maymaysa nga anakmi, ngem napan metten iti balay ti asawana. Ibagayo a nga umayda met pumasiar, madam. Awagak man gayam nga agpayso. Ibagak nga umayda pumasiar ditoy. Nabayag ngaminen a dida im-immay. Manipud napan idiay balay ti asawana, saandan nga immay pimmasiar. Saan kadi, madam? Immawag ni Mama. Mapanta koma met sarungkaran ida. Pagtaktakan laeng ti ammoyo nga agina. Adu ti trabaho. Saan a dayta agpaspasiar. Ngem balay dagiti nagannakko ti papananta. Mailiwak met kadakuada. Saanda a pagrebbengan ti mapan idiay balayda. Dakkel ti intedko kadakuada sakbay a nagkallaysata. Arig nga ginatangkan kadakuada. Ania? Ulitem man ti imbagam. Adda intedmo kadagiti dadakkelko? Nalawag ti nangngegmo. Binayadanka, isu a naasawaka. Ania? Diak ammo dayta. Ti ammok ket inasawanak gapu ken ayat. Saan gayam, ta inasawanak gapu ta agkasapulanka iti babai. Ket sika, nakiasawaka kadi met kaniak gapu iti ayat? Sumungbatka. Diak la impagarup nga adda gayam intedmo kadagiti dadakkelko. No saanko nga inaramid daydiay, adayo a naasawaka. Rupat kuarta dagiti dadakkelmo. Huston! Diak kayat a mangngegan ti ibagbagam. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Matapobre. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, uray agkedked ti rikna ni Faye a makikallaysa ken ni Jared, napilitan daytoy tapno malipatanna ni Mark. Iti maysa nga aldaw, nagkita da Daisy ken Mark, ket naammoan ni Daisy ti napasamak maipapan iti pannakasaed ken pannakaala ti cellphone ni Mark. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Matapobre. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Diak impagarup nga adda gayam intedmo kadagiti dadakkelko. No saanko nga inaramid ti kasdiay, adayo a nakiasawaka kaniak. Rupat kuarta dagiti dadakkelmo. Huston! Diak kayat a mangngegan ti ibagam. Saanmo a kayat a mangngegan ti kinapudno? Awan pakainaigak kadagita a pasamak. Dida met siguro kiniddaw dayta nga ibagbagam. Uray dida kiniddaw, ta inawatda met ti intedko. Ibuybuymo ti nalpasmon nga inted. Nasaysayaat koma la ngaruden nga insublida. Madam, bilin ni sir a saanka kano a rummuar. Ania? Pinabantayannak ni Jared, kunam? Wen, madam. Isu a saankayo a rumrummuar. Ta siak kano ti agsungbat kenkuana no rummuarkayo. Talaga a saan a nasayaat ti ugali ti amongmo. Apay ngarud a nakiasawaka kenkuana no dimo kayat ti ugalina, madam? Saanko nga ammo ti kababalinna. Ita laeng a naammoak. No ammok koma, adayo nga insagmakko ti bagik kenkuana. Naimbag ta nakaawagka, iha. Apay a saan a maawagan ti cellphone-mo? Sungbatandak man, Mama. Inlakodak kadi ken ni Jared. Ha? Ania kadi ti sasawemon? Ania nga inlako? Dayta ti imbagbagana, Mama. Saanak kano a nakiasawa kenkuana no saan a gapu iti intedna kadakayo. Ti intedna ket ti gagangay a dowry nga ited ti lalaki iti nagannak no ikallaysana ti balasang. Imbagana a rupat kuartakayo kano, Mama. Ania? Imbagana ti kasta kenka? Nagalas met gayam ti ugalin daydiay a Jared. Dinak pay paruaren ditoy balay. Mannangimon pay, Mama. Ania? Apay a kasta ti langam a nasangpet, sika, Lorna? Immawag itay ni Faye. Imbagana a saan kano a paruaren ni Jared iti balayda. Ken imbagana pay nga inlakota kano ti anakta kenkuana. Ania? Nagalas met gayam ti kababalin daydiay a laad. Wen ngarud, ti pay ket ni dakes, kuna ni Faye a mannangimon kano daydiay a Jared. Ay, dayta ti madin. Kaalasan nga aramid ti agimon, nangruna no nalabes. Ammokon ti agmaneho, ta insamirak ti nagadal iti driving. Gumatangak man ketdi iti uray segunda mano a luganko. Imbag la a pagluganak no adda papanak. Ay, imbag la ketdin ta adu ti parokiano iti gym. Ay, naggasatak pay laeng, uray kaskasano. Sir, imbag ta simmangpetkayon. Adda ngamin imbagan ni Madam Faye a masapul a maammoanyo. Ania ti imbagana? No ammona koma kano ti kababalinyo, ket adayo kano a nakiasawa kadakayo. Ania? Apay a nasaona dayta? Imbagak ngamin a saan a rumrummuar, ta pinabantayanyo kaniak, sir. Ania? Talaga a dangngaka, ania? Ha? Apay ngamin nga imbagam a pinabantayak? No dika ket danga! Dangngaak kano, ket pudno met a pinabantayanna ti asawana. Rugiam manen ti tumanamitim a kunak! Diaske ka met! Hello, gayyem. Imbag ta nakaawagka. Awan pulos kasarsaritak ditoy. Addaak laeng iti uneg ti balay ni Jared. Dika kadin sumrek ditoy opisina, gayyem? Dika metten umumay? Dina kayat nga agtrabahoak. Nakakulongak lattan ditoy. Kayatko ti agtrabaho ta maboringak ditoy. Inka agpasiar tapno saanka a maboring, gayyem. Dina kayat ta amangan kano no makisinnarakak iti lalaki. Ay, unay metten. Diak ammo a kasta gayam kakiting ti utek dayta asawam. Nasaomon, gayyem. Talaga a nakiting ti panagpampanunotna. Ni sa met Mark ti dumsaag iti kotse. Mark! Sika kadi? Ni, Daisy, agpaspasiarka nga agmaymaysa? Ania kadi ti trabahom ita? Kasla asensadoka met a. Kua, adda ngamin imanmaneharko a gym iti tengnga ti siudad. Awan ngamin da ninangko nga akinkukua. Isu a siak ti caretaker-da. Nagsingpet met dayta a ninang, ta pabulodannaka pay iti kotse. Ha? Ay na, kotsek dayta. Ngem, segunda mano laeng, a. Ania? Uy, imbag man. Asensadoka na talaga, a. Saan met. Wen gayam. Kumusta met ni Faye? Saan a pagtrabahuen ni lakayna. Kayatna ket agkulkulong laeng idiay balayda. Ken mannangimon pay kano. Ania? Dayta kadi ti pinili dagiti dadakkelna a pakiasawaan ti anakda? Mailiwakon iti anakta, ngem dida met la umay pumasiaren ditoy balay. Uray siak ngarud, maikawaak iti kaawanna ditoy balay. Intanto man ketdi pasiaren idiay balay ni Jared. Wen sa. No saanda a makaumay, datan ti mapan idiay ayanda. Kaanota ngarud a mapan? Ipalpasmi pay diay samsambutmi a project-mi. Medyo madi ngamin diay pasdek ti maysa a negosio. Ay, manipud awan ditoy ti anakta, nalidayen toy balay. Dayta man la nagselselponen iti nagmalem ti inar-aramidmo. Apay a dinak palubosan nga agtrabaho tapno adda met pakakumikumak? Addaak met latta ditoy nga agmalmalem. Kaslaak la balud. Amangan no adda sabali nga aramidem no palubosanka nga agtrabaho. Saan a bale, ipapaayko met amin a masapulmo. Wayawaya ti tarigagayak, Jared. Saanko a kasapulan ti kinabaknangmo. Dika man agintidi. Agbiag aya ti tao no saan a baknang? Apay a nagadu dita ti awan sanikua ken kinabaknangda, ngem naragsakda iti sidong ti pamiliada? Dinak man pagkatawaen. Isakitmo dagiti mamirmiraut a tattao, ha? Ammom aya met ti agkatawa? Ania ti kunam? Adda dagiti mamirmiraut a naragsak ta nawayada. Saan a kasla billit a nakatangkal. Nena, inta man idiay kuarto ni Faye. Kasla kayatko a makita dagiti gamitna. Isubliyo kadin ti cellphone-na, madam? Saanmo man a dakdakamaten ti maipapan iti cellphone ni Faye. Ballaaganka. Dakes kadi no madakama ti cellphone-na, madam? Kaemem dayta ngiwatmo, kunak manen. Ania ngarud ti aramidenta iti kuartona, madam? Kayatko laeng a makita dagiti gamitna. Saanko ngaminen a makitkita diay anakko. Isu a ti laengen gamitna ti innak kitaen. Padasek man nga i-search ti Facebook account ni Faye. Kumustaek man met no kasano ti addaan iti asawa. Uy! Busy ka la unay dita cellphone-mo, a. Dinak pay nadlaw nga immasideg. Kua, sika met gayam, Daisy. Apay a diak mabirukan ti Facebook account ni Faye? Binaliwanna ti naganna iti Facebook. Nalabes ti imon ni lakayna. Kaasi met ngarud ni Faye no kasta. Inton kuan. Ania nga inton kuan? Ania koma ti aramidem? Awan ti aramidek. Ngem ad-adda a mayadayo ti rikna ni Faye kenkuana no kasta ti aramidna. Dayta ti mariknak ken ni Faye. Gura ti mariknana iti asawana, imbes nga ayat. Ni Mark, adda chat-na kaniak. Basaek man. Kumustakan? Sorry no dika nasarsarungkaran. Idi kuan, naammoak nga adda met gayamen asawam. Oh, replyak ti chat-na. Napnapanam kadi? Nabayag a kailiwka, ngem dika nagpakpakita. I-send-kon. Uray kailiwka, saanen a mabalin nga agkitata, Mark. Ta saanak metten a nawaya. Sorry ta dikan nauray. Sika pay laeng ti linaon ti pusok. Ayan ni Faye? Saan kadi a rimrimmuar? Adda sa met idiay kuartoyo, sir. Masiguradom kadi a saan a rimrimmuar? Diak ammo a, idi madama ti dalusko, sir. Diak met makadalus no isu laeng ti sipsiputak wenno kitkitaek. Peste! Saan a nasayaat ti panagsungsungbatmo, a? Diaskika? Ay, nasayaat met ti sungbatko, sir. Dakayo met ti agung-unget. Ay, nasayaat kadi ti kasta? Aglisika iti dalanko. Ay, ania man ngatan ti naknakanna? Ta kellaat nga agpungpungto ta simmangpet. Hoy! Dika man tumanamitim dita. Diaskika. Kanayonka la a kasta! Kunam siguro a saanko nga ammo nga adda ka-chatmo a lalaki, ania? Ania man ti sasawemon? Tapno ammom, naka-synchronize dayta messengermo iti messengerko. No adda man nag-chat kaniak, agingga laeng idiay, ta saanak met a rumrummuar. Ngem no makaruarka, sigurado a makisinnarakka, saan kadi? Kasta kadi kababa ti panagkitkitam kaniak? Saanka man nga agindadalus. Ammom kadi nga iti kasta nga ar-aramidem, ad-adda nga umadayo ti riknak kenka. Apay nga inaputmo ti barukongmo? Nasakit kadi? Wen ngarud. Bigla metten a nagsakit. Mapanta iti doktor. Naimbag ta masigud. Amangan no ania daytan. Ayabam ti driver. Tulongannaka lumugan iti kotse. Marigatanak. Mabiit laeng ngarud ta innak ayaban. Agtugawka pay dita. Inkan, saankan a sumanao dita ta marigatanakon. Hello, Ninang. Kumustakayon? Nasayaat met, barok. Immawagak ta kayatko a maammuan no mayat met laeng ti taray ti gym. Wen, Ninang. Umad-adu ti parokiano. Saanyo a pagdanagan ti pagbayadko iti buwis no panagbabayadto manen. Agyamanak no kasta, barok. Imbag ta addaka dita a nangitalkanmi iti amin, kabayatan nga awankami dita. Siak ti rumbeng nga agyaman kadakayo, Ninang. Limmag-an ti biagko manipud impamaneharyo kaniak ti gym. Nasayaat ngarud no kasta. Ala ngaruden, lalaingem a kanayon. Iti kasta, adda latta mapastrekmo. Wen, Ninang. Ala ngarud, agad-annadka a kanayon. Kasta pay, umawagakto manen. Bye! Bye, Ninang! Hello, gayyem. Nakaawagka met? Ammom kadi nga intaray kano ni mamam ni papam idiay ospital? Ania? Ta apay? Ania ti napasamak? Naaksidente kadi? Sakit kano ti puso, gayyem. Dayta ti naammuak. Gayyemko ngamin ti maysa kadagiti nurse idiay. Inawagak idi naammuak nga intarayda idiay ni papam. Ket kumusta itan ni papa? Naka-confine kano met, gayyem. Saan met unay kano a delikado. Ngem kasapulanna kano ti inana. Ania? Apay a kasla agrubrubbuatka? Papanam koma? Adda kano ni Papa idiay ospital. Kayatko a makita. Pinalubosanka kadi a mapan? Kayatmo a sawen? Pati ipapanko idiay ospital, iparitmo? Ania ti ammok no adda met kasinnarakmo idiay? Agpelleska ta sumurotka tapno makitam amin a papanak. Kayatko laeng a makita ti amak. Nabambannogak a naggapu iti trabahok. Awan kadi ti konsensiam? Amak ti mapanko kitaen, Jared. Pangngaasim koma met ta palubosannak. Buisit ketdi. Nabambannog da tao, ngem sabali ti isamsamiram. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Matapobre. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakagatang ni Mark iti segunda mano a kotsena. Kabayatanna, nakarikna iti iliw da Donato ken Lorna, manipud awan ni Faye iti sidongda. Iti maysa nga aldaw, kellaat a nagsakit ti barukong ni Donato, isu nga intarayda a dagus idiay ospital. Mapan koma met sarungkaran ni Faye ti amana, ngem saan a pinalubosan ni Jared. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Matapobre. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nabambannogak a naggapu idiay trabahok. Ayan kadi ti konsensiam? Amak ti mapanko kitaen, Jared. Buisit ketdi. Nabambannog da tao, ngem sabali ti isamsamiram. Awan parikut no nabannogka. Aginanaka, ta mapanko kitaen ti amak. Tapno nawayaka a makisinnarak iti lalakim, kasta kadi? Apay, no makakitaka iti babai dita ruar, adda aramidem kenkuana? Ta ipagarupmo a kasta ti aramidek. Ala man laengen, kaduaankan a mapan. Ngem mabiitta laeng. Salbag ketdi. Ania ti napasamak, Mama? Ania ti kuna ti doktor? Imbag la ketdin ta nakaumayka, iha. Ayan ti asawam? Adda dita ruar, Mama. Dinak palubosan nga umay, ngem impilitko ti immay. Isu a kinaduaannak. Apay, dinaka palubosan ket amam ti umaymo pasiaren? Amangan kano no makisinnarakak iti lalaki. Ania? Nalabes met daytan. Wen ngarud, Mama. Isu a kagurgurak. Ania met daydiay nga impaasawayo kaniak? Siak ti agtutuok iti dennana. Dinaka kadi kabkabilen? Saan pay met ketdi, Mama. Ngem ania ti ammok ngay? Ngem no iti kasdiay a kababalinna, ipapilitna ti suspetsana. Ngem diak ammo, amangan no kabilennakto. Apay a nagbayagka dita uneg? Ammom nga addaak ditoy ruar nga agur-uray. Apay ngamin a dika immuneg? Ita, agreklamoka. Ammom a kasapulak ti inana. Nagbayagka la ketdin aya. Immunaka koman a no dika makauray. Tapno maaramidmo ti kaykayatmo, kasta kadi? Ti makilalaki manen? Nalabeska met. Ha? Kagurguraka, Jared. Ala, agawidtan. Darasem, tapno makadanonta a dagus idiay balaymo a pangikulkulongam kaniak. Adtoy ti balonyo, madam. Mangankayo, ta napudot pay ti makan. Kasla diak makapangan. Madi ti riknak iti imbaga ti anakko a sasaadenna iti balay ni Jared. Adu nga agpayso ti kuartana, ngem awan pulos ayat iti pusona, madam. Kasano ngata aya a matulongak ti anakko? Nasingpet ni Ma'am Faye, ngem saan a nasayaat ti nagbanaganna. Kaasi pay ti anakko. Makitak ti kinalidayna iti sidong ni Jared. Madam, ti pudno a ragsak, ket saan a pulos a magatang ti riniwriw a pirak. Oh, kasano ngaruden ti anakko? Agnanayon kadi a kasdiay lattan ti sasaadenna iti sidong ni Jared? Dita kadi pay agawid. Makapatuok ditoy. Agas amin ti maangot. Maiparit kenka ti agunget, agbannog ken maistres. Isu a saan a ti la mapampanunotmo. Ayan ngay ni Faye? Apay a dimo kadua ditoy? Private room met toy ayanta. Nagawiddan, ta inuray ni Jared dita ruar. Nagbatika man a ni Faye ditoy ospital. Dita laeng met. Ay, diak impagarup a kasdiay gayam daydiay a Jared. Kakaasi ti sasaaden ti anakta iti sidongna. Ne, apayen, Donato? Nurse! Nurse! Madmadi pay ti rikna ni Sir. Makapadanag ngamin ti imbagayo, madam. Ad-addan a nagsakit ti pusona. Ay, nagrigaten aya. Diak metten nalapdan nga imbaga ken ni Donato ti sasaaden ni Faye. Wen ngarud, madam. Isu a kasdiayen ti nagbanaganna. Italimenko kadi lattan iti kaunggak ti danag ken sakit ti nakemko. Ania pay ngay no di kasta, madam? Imbag ti kasdiay, ngem ti dakdakes ti mapasamak ken ni sir. Nagrigaten ti kastoy. Kunami no pagimbagan ti anakmi ti pannakiasawana iti baknang. Ngem saan ta pagdaksanna met gayam. Mamatiak a saan nga iti amin a gundaway ket nasayaat ti itden ti pirak, madam. Hello, Ninang. Imbag ta immawagkayo. Damagek koma no nakabayadkan iti buis, Mark. Wen, Ninang. Mabiit laeng, a. Ta pictureak ti resibo, ta isendko kadakayo. Ala man ngarud, barok. Kasta man ti aramidem. Mabiit laeng ngarud, Ninang, a. Innak pay alaen idiay kuarto. Inkabilko ngamin idiay pangikabkabilanyo iti papeles. Wen, barok. O sige, agurayak. Sige ngarud, Ninang. Hello, gayyem. Ita man pay a nakaawagka? Kinabilnak ti asawak sakbay a napan nagtrabaho, gayyem. Ta apay a kinabilnaka? Saan a rumbeng dayta nga aramid ti lalaki iti asawana. Saan a rumbeng nga ibagak ditoy cellphone ti makagapu no apay a kinabilnak. Sadista ni Jared. Saanen a nasayaat dayta, gayyem. Pumanawkan dita. Banbantayannak ni Violy a katulongna. Kabutengna ni Jared. Isu a dinak met palubosan a pumanaw. Padasem ti agpaarayat ditoy cellphone ko. Ta isu ti ipakitak kadagiti maseknan tapno matulongandaka dita. Saanko a mai-chat ta naka-sync ti cellphone ko iti cellphone ni Jared. Ania? Imbag ta nakitaka ditoy. Agpapaarayat ni Faye, ta kinabil kano ni Jared. Diak met mabalin nga ibaga kadagiti dadakkelna, ta karuruar ni papana idiay ospital. Amangan no ma-stress ket kumaro ti sakit ti pusona. No agpapaarayat dita cellphone mo, inka ipakita kadagiti pulis. Saan a makapagpaarayat, ta naka-synchronize kano ti cellphone na ken ni Jared. No makapanka idiay balayda, ilibasmo nga ited daytoy a cellphone. Adda SIM card nan dayta. Saanna nga aramatan ti cellphone na a naka-synchronize iti cellphone ti asawana. Makapanak ngata idiay balay ni Sir Jared? Iranam nga awan ti asawana idiay. Darasem, ipakitam kadagiti pulis ti chat na nga agpapaarayat tapno mapan dagiti pulis idiay balayda. Kumusta ti riknam ita? Kuna ti doktor a maiparit kenka ti naingel a kape. Sa pay nagingel ti kapem. Amin met la ketdin a kayatko, isu ti maiparit. Ania la ngaruden nga iti mabalin? Anusam a, madi met ngarud kenka ti kasdiay. Imbag koma met a no adda ditoy ni Faye. Apagbiit laeng idi napan idiay ospital, ta aggaganat met ngamin ni Jared. Sinalbag daydiay a Jared. Ammok la koma a kasdiay ti kababalinna. Saankan nga agpungtot. Dayta pusom. Agpayson sa met ti imbaga ni Faye a nayanak daydiay idi madama ti gurruod. Oh, addaka met ditoy ruar nga agsagsagad. Imbag ta nakaumayka ditoy, gayyem. Impambarko idiay katulong a tulongak nga agsagad. Isu a pinaruarnak. Napan idiay CR. Kartengam nga alaen daytoy inted ni Mark a cellphone. Isu ti aramatem nga agpaarayat. Agyamanak unay kenka, gayyem. Ni Mark ti akinnakem dita. O sige, innakon. Amangan no sumangpet ti asawam. Delikadon. Ilemmengmo dayta a cellphone. Sige, ta umunegakon. Sika ti i-chat-ko ditoy. Agpaarayatak kenka. Dakayo met ti masabatko, madam. Adda rumbeng a maammoanyo. Ania kadi daydiay, balasangko? Naggapuak idiay balay da Faye. Intedko ti cellphone nga inted ni Mark tapno isu ti aramatenna nga agpaarayat. Agpaarayat? Dika maawatan. Lawlawagem man ti ibagbagam. Iyawagko koma, ngem amangan no mangngeg ni sir, ket ma-stress. Delikado, madam. Ibagam no ania daydiay. Ad-adda a ma-stressak no dimo pay la ibaga ti ibagam koma. Agpapaarayat ni Faye, ta kinabil kano ti asawana, madam. Saanyo nga ibagbaga ken ni sir, ta dakami ken ni Mark ti makaammo. Kaslaka met la pusan a di makaanak. Ta tumakder tumugawka. Ania kadi ti mapaspasamak kenka, ah? Kua, adda ngamin naammoak dita ruar, ngem saan a rumbeng a maammoam. Apay koma a saan a rumbeng a maammoak? Diak man ammo kadakuada. Basta delikado kano met. Ad-adda a maestresak no dimo pay la ibaga dayta kunkunam a delikado. Naimbag pay a dimo la koman imbagbaga. Ania ngata aya ti aramidenta? Mariribukanak la unay. Ania ngarud dayta? Ibagam a tapno ammok. Saan kano ngarud a mabalin nga ibagak kenka. Saanyo koma nga imbaga ken ni sir, ngem apay ngay nga imbagayo, madam? Diak metten nalapdan nga imbaga. Idi agbalawak, naibagak met gayamen. Ad-adda met la ngaruden a mariribukan ni sir. Diak man ammo, ta gapu iti danagko, nailaw-anko metten nga imbaga. Imbag a no saan a ma-stress ni sir. Inikkanyo ket ngaruden iti pakariribukanna. Madanaganak ngamin iti imbaga ni Daisy a nakabil kano ni Jared ni Faye. Ay, di pay la agawid ditoy. No naranggas met laeng ti asawana, madam. Pinabantayanna ngarud kano iti katulongda, isu a saan a makapanaw ni Faye. Nangngegko ti saritaanyo ken ni Nena itay idiay kusina. Diyo ammo nga addaak iti ruar ti ruangan. No nangngegmo, ania ngarud ti nasayaat nga aramidentayo? Guardiado met ti anakta idiay balay ni Jared. Masapul a pasiarenta ti anakta. Ammoenta no apay a kinabil ni Jared. Maiparit ti agkabil iti asawa. Ngem kabaelam kadi? Amangan no dakes met ti mapasamak kenka. Kabaelak. Saan metten nga agsaksakit ti barukongko manipud agag-agasak. Kaano ngarud ti ipapanta idiay balayda? Inton bigat met laeng, mapanta idiay balayda. Ania ngay, Daisy? Adda kadin chat ni Faye nga agpapaarayat kenka? Awan pay. Amangan no saan pay a naikkan iti gundaway. Bambantayan ngamin ti katulong amin a gunayna. Imbag a, ta nairana nga adda iti CR ni Jared idi napanak idiay balayda. Padaanam ngarud ti chatna. Tapno isu ti ipakita kadagiti pulis. Tapno maarayattayo ni Faye. No la ketdi maikkan iti gundaway, agchat daydiay. Nadlawko pay ti limmitem iti takiagna. Kasanon no kabilenna manen? Dayta ti saantayo nga ammo. No koma makalibas, mabalinna ti agdiretso iti pulis nga agpaarayat. Diak makachat manipud simmangpet daytoy a tao. Diak mabalin nga iruar ti cellphone nga inted ni Daisy. Ania ti tantanamitimmo dita? Agpadakayo iti katulong a nalaing nga agtanamitim. Agkarkararagak a sapay la koma ta agbaliwka. Ania koma ti baliwak? Rasonmo la dayta. Makaalissa ketdi ti agtanamitim. Inalisannaka ni Violi a katulong. Nasaysayaaten ti agtanamitim, ngem ti kas kenka a naranggas. Mapantan idiay balay ni Jared. Inta rumaut. Rumaut? Ay, dika agar-aramid, Donato. Balayna daydiay. Kasano no idarumdaka iti trespassing? Inta sarungkaran ti anakta idiay balay ni Jared. Amangan no agpungtotka idiay. Ket dayta pusom. Makaammo ditan. Basta sarungkaranta ti anakta. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Matapobre. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Matapobre. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Inta sarungkaran ti anakta idiay balay ni Jaren. Amangan no agpungtotka idiay, ket dayta pusom. Makaammo ditan. Basta sarungkaranta ti anakta. Liklikam ngarud ti agpungtot. Amangan no sika met ti arayatenmi idiay. Ikagumaanta nga alaen ni Faye. Iyawidta laengen. Dayta koma met ti ibagak. Iyawidtan ti anakta. Mapanta ngaruden. Sa pay awan met diay sinalbag a driver. Kapilitan a siak ti agmaneho. Ania ngay, Daisy? Adda kadin chat ni Faye kenka? Awan pay ngarud. Nagawid la ketdi ni Sir Jared. Isu a saan a naikkan iti gundaway nga agchat. Oh, sinalbag daydiay a Jared. Kasla saan a lalaki ta agkabil iti babai. No apay met ngamin a kasdiay daydiay a tao? Saan ngamin a kayat ni Faye, ta dina ammo ti umisem, ngem napilitan diay tao. Kasla dagiti dadakkelna met laeng ti nangisagmak kenkuana. Kasla kastan a, ta pinilitda a nakiasawa ti anakda ken ni Jared. Ti dakesna, no ti nagannak ti agpili iti asawaan ti anakda. Pudno dayta imbagam. Ita ta kasdiay ti nagbanagan ni Faye, makonsensiada met la ngata. Ita man pay a dika mapan agtrabaho? Kayatmo a pumanawak tapno maaramidmo ti kaykayatmo, ha? Dimo kadi ammo a Domingo ita? Diak payen ammo ti aldaw, gapu ta saanakon a mangup-opisina. Weekend man wenno weekdays, kasla parehas latta. Adda latta met rasonmo. Ibagam ketdi a dimo maaramid ti kaykayatmo. Isu a kaykayatmo no awanak. Imbag ta ammom. Diak la ket ngarud makachat ta makitam ti cellphone nga inted ni Daisy. Oh, ania manen ti itantanamitimmo? Awan, agdardaragudog ti tianko, isu a mapanak idiay CR. Amangan no umaynak pay bantayan idiay CR. Ilakko ti kuarto ken CR tapno saan a makauneg. Agchatak ken ni Daisy idiay uneg ti CR. Addatan iti batog ti balay ni Jared. Apag-isu nga inlukat ti katulong ti gate. Addayta, nakitanatan. Adda kadi dita ni Jared? Ay, adda, sir. Ngem saankayo pay nga umuneg. Innak pay ibaga ken ni sir nga addakayo. Ania? Apay a masapul pay nga inka ipakada? Ay, kasta ngamin ti patakaran ni Sir Jared, sir. Ay, masapul nga ipakaammok kenkuana ti umay a sangaili, sakbay a makauneg. Ay, aguraykayo la biit ditoy a, sir, ma'am. Na, nagalas ket ti ugali dagitan. Dinata pay pinauneg. Ita la nga mapasamak iti biagko daytoy, ti saandak a pastreken iti balay a papanak. Ay, sir, adda dagiti dadakkel ni Madam Faye dita ruar ti gate. Kayatda ti umuneg, ngem saanko pay a pinauneg ida. Nasayaat ti inaramidmo. Ala, inka ibaga nga awankami ken ni Faye. Ibagam a napankami nagpasiar. Nagpasiar? Ket no addakayo met ditoy, sir. Tungpalem ti imbagak no dimo kayat a dakes ti mapasamak kenka. Ay. Ala, nayonak ti sueldom no mapapanawmo dagita a tattao. Ha? Nayonanyo ti sueldok, kunayo, sir? Wen, isu a darasem, ta amangan no rummuar ni Faye dita CR. Makitana nga adda dagiti dadakkelna. Makitadanto met ti limmitem iti bagi ti anakda. Ay, matungpal, sir! Pasensiakayon, sir, madam. Diak napuotan a rimmuarda kano gayam. Napanda nagpasiar, kuna ti kaduak a katulong. Nagpasiar? Agpayso kadi ti ibagbagam? Agpayso la unay, madam. Agsublikayo kano no umay a lawas, ta addadanton. Sadino kano ti nagpasiaranda? Dayta ti saanko nga ammo, madam. Ay, amangan no nagturda pay idiay Hong Kong wenno idiay Singapore. Ania? Kasla saanak a mamati iti ibagbagam. Ay, pasensiakan, ma'am, no dika mamati. Ngem, ay, irikepkon daytoy gate, ta adda ngamin aramidek, madam. Aba, intan, Donato. Awan met gayam ti anakta ditoy. Pimmanawda kadin dagita a disturbo? Wen a, sir. Imbagak a napankayo nagtour idiay Hong Kong. Adda met gayam utekmo. Adtoy ti nayon ti sueldom a kunak. Ha? Itedyo kaniak dayta 1,000, sir? Wen, ta magustuak ti inaramidmo. Pimmanaw dagiti disturbo, ket dida nakita ti limmitem iti bagi ti anakda. Mayat ngarud ti imbagak a napankayo idiay Hong Kong, sir. Talaga a mayat. Kayatko la unay. Hello, Ninang. Apay kadi, Mark? Madlaw a nalidayka. Diay ngamin kaayan-ayatko a pinili ti dadakkelna nga ipaasawa. Agpapaarayat, Ninang. Apay nga agpapaarayat? Ket ay-ayatem kadi pay laeng? Wen, Ninang. Saanna met a basol ti pannakiasawana, ta pinilit dagiti dadakkelna. No adda maitulongyo, ay ket tulonganyo. Wen, Ninang, maasianak kenkuana, ta idi kano kallaysana ket naliday. Ay, madi ngamin no ti nagannak ti agpili iti asawaen ti annakda. Wen ngarud, Ninang. Ket kasta ti napasamak iti ay-ayatek. Ne, apay nga insardengmo ti lugan ket addata iti tengnga ti kalsada? Maulawak. Ha? Apay kadi, sir? Ania ti mapaspasamak? Mark? Sika kadi dayta? Madam Lorna, dakayo kadi? Apay a simmardengkayo iti tengnga ti kalsada? Maulaw kano ni Donato. Isu nga insardengna ditoy iti lugan. Mabiit laeng ngarud, madam. Ta ipaigidko ti luganko. Madam, apayen? Nakakidem met ni sir. Mabiit laeng ta idendenko. Siakon ti agtugaw iti driver's seat. Siakon ti agmaneho, ta mapantayo idiay ospital. Wen, sige. Ipannakami laengen iti ospital, barok. Amangan no ania pay ti mapasamak ken ni sir, madam. Addatayon ditoy batog ti emergency room, madam. Umayen dagiti nangawit iti stretcher. Isu kadin dayta sumungad, barok? Wen, madam. Ay na, agyamanak unay. Ipandan iti emergency room ni sir, madam. Urayenyo laengen. Ta urayek met no adda manen ti chat ni Faye nga agpapaarayat. Addan chat ni Faye. Agpapaarayat nga agpayso. Nasayaat no kasta. Ay, wen gayam. Nasalamaak dagiti dadakkel ni Faye idiay kalsada. Impanko idiay ospital ni sir. Ay, unay met la ngaruden ta aggigiddan ti parikutda. Kaduaanka idiay presinto. Ta ipakitam dayta chat ni Faye nga agpapaarayat. Inta ngaruden, bareng agunayen dagiti pulis, ket mapanda iti ayan ni Faye. Ala, mapantan. Patibkerem ti pakinakemmo. Saanka pay iluyos iti danag tapno matulonganta ti anakta. Asino diay nangtulong kadata? Kas nangngegko ti nagan a Mark. Ni Mark a sigud a kaayan-ayat ni Faye. Idi inyunegdaka iti emergency room, nagdardaras a pimmanaw, ta arayatenda kano ni Faye. Kunakon ket, ulbod ngarud daydiay a katulong. Imbagana a napanda idiay Hong Kong. Talaga ngamin a diak mamati a napanda a dagus idiay Hong Kong. Kasano ngarud ti panangarayat ni Mark ken ni Faye? Mapan ngata idiay balay ni Jared? Addatan ditoy. Intan ipakita ti chat ni Faye. Sapay koma ta aksionanda a dagus. Adda pay met ketdi bosesna dita nga agpakpakaasi. In-record-na, sana in-forward kaniak. Saan met a siak ti nangi-record, no di ket isu a biktima. Sapay la koma ta mapanda a dagus idiay balay ni Jared. Wen koma a. Adda la koma am-ammota ditoy presinto tapno agpakpakaasita kenkuana. Sapay la koma ta aksionanda a dagus daytoy. Ne? Apay? Asinokayo? Ta ummunegkayo met lattan iti gate-mi. Karamankansa a mabalud no dimo pay la iruar ni Faye Morris. Ha? Mabalud? Ay, saan a. Apay koma a karamanak ngay? Ti laeng amok a ti ibaludyo. Isurom ngarud ti ayan ni Faye. No dimo pay la isuro, karamanka a mabalud. Ha? Ay, sige, intayo. Inkulong ngamin ni Sir iti kuartoda, tapno saan kano a pumanaw. Apay a masapul pay nga ikulongna? Kuna ngamin ni Madam Faye nga agawid. Isu nga inkulong metten ni Sir Jared. Apay a kaduam dagita a pulis, Violi? Damagenyo kadakuada a no apay nga immayda, sir. Inkulongyo met ngamin ni Madam Faye. Dikay la naasian kenkuana. Ania ti kunam? Umayda arayaten ni Faye, sir. Isuroyo koman ti ayan ti kuartoyo, ta nasao ni Violi nga inkulongyo kano iti kuartoyo. Sinalbagka, Violi. Insagmaknak! Kasano ngay nga insagmakkayo? Ket dakayo met ti nangikulong ken ni Madam Faye. Saan met a siak, sir. Kut-indaak ti pannakatiliw ni Jared. Ta addaka a mismo idiay a nakita dagiti pulis a nakakulong. Agyamanak unay kadakayo, Mark, Daisy. Imbag, ta adda inted ni Mark a cellphone nga inaramatmo a nag-chat. Isu met ti inaramatmi a nagkamang iti pulis. Pakawanennak koma, Mark. Kunak no nanglipatka, isu a dikan nagpakpakita. Naawatak ti amin, Faye. Imbagak met ken ni Daisy ti napasamak kaniak. Ket ammok nga indanonna kenka. Iti inaramid ni Jared kaniak, paibaludko. Ken ipagnak metten ti papeles para iti pannakawaswas ti kallaysami. Ala, intayo ngaruden idiay ospital. Amangan no agdandanagan dagiti nagannakmo. Mama, apay nga addakayo manen ditoy ospital? Idi naggapukami idiay balay ni Jared ta sarungkarandaka, didakami pinauneg, ta napankayo kano idiay Hong Kong. Ania? Napankayo idiay balay ni Jared? Agawidkami koman idi naulaw ni Papam. Insardengna iti tengnga ti kalsada. Imbag laengen ta adda ni Mark, isu ti nangtulong kadakami. Saan kadi nga uray mamirmiraot a kunayo? Ket nabaknang met ti panagpuspusona, Mama. Naamirismi ngarud dayta, iha. Ni Jared ti pinilimi, ngem saan met gayam a maikari kenka. Ita ta nakabaluden ni Jared. Ipagnak ti papeles para iti pannakawaswas ti kallaysami, Papa. Adda kenka dayta, iha. Saanmi a pakibiangan no asino ti ayatem. Saanak met siguro a makabasol. Ta napilitanak laeng met a nakikallaysa ken ni Jared. Ken inabusonak met, Papa. Nakaamiriskamin, iha. Madi gayam ti matapobre a kas kadakami. Uray pobre no baknang ti pusona a kas ken ni Mark, maymayat, ngem ti baknang nga awan met pusona a kas ken ni Jared. Saankayo kadi nga agkedked no mawaswas ti kallaysami ket agsinnubliankami ken ni Mark, Papa? Wen, iha, ket agkiddawak iti pammakawan kenka, Mark, barok. Taotayo laeng nga agkammali, sir. Ti importante, ket nakaamiristayo. Ta dayta ti kayat ti Apo. Pudno ti imbaga ni Lorna a natakneng ken nabaknang ti pusom, barok. Nagasat ti anakko no agkatuloyankayo. Manipud ita, saankamin nga agbalin a matapobre iti padami a tao. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Matapobre. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Emily Calica, Mary Jane Castro, Virgie Peclay, Roger Ramirez, Jonah Rebotazo, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti umuna a Timoteo, kapitulo 6, bersikulo 10. Ta ti panagayat iti kuarta ket isu ti ramut ti amin a kita ti kinadakes. Dadduma a tattao nga agtarigagay iti daytoy ket nagtagawataw manipud iti pammati ken dinuyokda ti bagbagida iti napalalo a ladingit. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nay, addaka met gayam ditoy balay, Richie, anak. Apay kadi, nanang? Kunak man no nagpasadaka. Saanak pay nga agpasada ita, nanang. Na, sayang met ti mapasadaam koma. Nangina ti krudo, ket bassit ti pasahero, nanang. Lugiak laeng, a. No awan ti pasahero, di makiekstraka pay laeng ngarud iti ayan ni uncle mo a Pedreng. Makikonstruksionka pay laeng. Masadutak, nanang. Ken maysa, amangan no saanko nga ammo ti ar-aramidek idiay. No saanmo nga ammo, mabalin met nga agpaisuroka ken ni uncle mo. Ay, agpanunotak pay man no ania ti kasayaatan nga aramidek. Diay koma saanak a mabannog unay, nanang. Na, adda aya met trabaho a saan a makabannog, anakko? Oy, kasinsin Maricel, nakitam ti impost ni Richie a kalugarantayo? Saan pay, kasinsin. Ania ti impostna aya? Agkulkolekta met iti kuarta. Kuarta? Para iti ania? Fundraising kano para kadagiti padana a driver ditoy lugartayo. Ah, kasta aya? No adda maurnong, igatangna kano iti merienda ken free meal. Isu met siguro ti napanunotna a maitulongna ita a panawen ti krisis. No adda makolektana, dakkelen a tulong kadagiti drivers ditoy lugartayo. Ah, wen a. Saan ket nga isu pay a paggastusanda. Ket wen. Ay. Ania ngaminen aya ti gatangem? Adda pay pansit a lakom, kasinsin? Ay, adda pay a. Ikkannak iti dua nga order laeng. Isupotmo, ta kanek idiay balay. Umayak man, Manang Yula. Ala, agtugawka, adingko. Ania ti maipaayko kenka? Immayak, ta kayatko laeng ti makisarsarita kenka. Maipapan iti ania? Pudno kadi ti nadamagko nga adda fundraising ni Richie a kaanakak? Fundraising? Ti nangngegko ket agdawdawat kano iti kuarta iti Facebook. Naa, Diak ammo ti maipapan iti dayta a banag. Ngem, apay ngay nga agdawdawat iti online? Fundraising kano para kadagiti kakaduana nga agpaspasada. Aya? Ay, unaykan manang, anakmo ni Richie. Ngem dimo ammo ti ar-aramidenna? Diak ammo a, adingko. Ta manmano met ngamin nga ag-Facebookak. Ken maysa, awan met ti nadakdakamatna kaniak. Mayat met ketdi ti kasdiay a napanunotna. Adu ti matulonganna no kas bilang. Sadino ti naggapuam, anakko? Napanak la nag-cash out, nanang. Adda nakolektam iti fundraising mo? Adda a, nanang. Ay ngem, agurayka man. Kasano a naammuanyo ti maipapan iti fundraising ko? Nadakamat ni Antim Sharon itay. Immay ngamin ditoy balay, nakiis-istoria kaniak. Okay. Mano ngay met ti naurnongmo a donasion? Secret. Saanko nga ibagbaga kadakayo, nanang. Ania? Saan a mabalin nga ibagak kadakayo. Ta saan met laeng a para kadakayo daydiay a kuarta, nanang. Ay, saanko met ketdi a tagikuaen. Agsalsaludsodak laeng, Richie. Gumatangak man iti biskuit, soft drinks, ken pansit, adingko. Mano a pack, Manong? Mano ti adda dita aya? Dagitoy laengen ti nabati, Manong. Sige, sige. Gatangek dagita. Pansit ngay, adda pay? Oy, naibusen, Manong. Pansit koma pay, a. Mabalin nga aglutoka? Oy, mauraymo kadi? Saan met siguro a mabayag, ania? Saan met ketdi, Manong. Para kadi kadagiti drivers ti ipalutom? Wen. Ala, aglutoka iti pansit, ta itulodko idiay paradaan no madamdama. Agawidak pay ta agpellesak. Dagasekto ti impalutok. Ania ngay dagita lakom, Pare Richie? Saanko a lako dagitoy, Pare Brian. Ania ngay ngarud? Libre laeng. Mangalaka met iti para kenka. Dagitoy kadi ti nangigatangam iti nakolektam a donasion, pare? Wen, pare. Ket mano ngay ti nakolektam? Ay, kua, pare. Dakkel kadi met laeng? Ay, eksakto laeng. Isu aminen dayta. Inggatangko iti meriendayo. No adda manen mangisend, igatangkonto manen. Tuloy-tuloy laeng ti fundraising-ko. Ta isu pay met a tulongko kadakayo. Daytoy laeng ti napasadaak, baket. Pasensiakan, a. Okay laeng, lakay. Maanusan no ania ti adda. Ay, wen gayam. Apay a dika nagawid idi alas 12? Inur-urayka ta aggiddanta koma a mangan, ngem dika met nagawid. Adda ngamin libre a pansit nga inyeg ni Pare Richie. No kasta, adda met gayamen nakolektana? Adda, baket. Mano kano ngay? Dayta ti diak ammo. Diak ammo no mano ti naurnong a donasion, ta dina met imbaga kaniak. Ngem ti napateg ket adda naramanam, lakay. Wen, baket. Uray kasano ket nairanodak met. Ne. Dakkel met gayam ti maurnong no agpa-fundraising ti tao. Adda pay nabati a kuarta para kaniak. Ania ngata met ti gatangek a para iti bagik? Ammokon. Gumatangak iti baro a cellphone-ko. Ay, kunak no adda bisitam, anakko. Ay, ne, dakayo met gayam, nanang. Agsasaoka met nga agmaymaysa dita. Ania aya ti mapaspasamak kenka? Awan. Dinak kadi pakadanagan, nanang. Naa, amangan met no. Ay, kas kunak itayen. Dinak pakadanagan ta okayak laeng. Saanak nga agballa. Ay, kitaem a. Wen kadi. Ituloyyo ketdi ti ar-aramidenyo. Didak disturbuen ditoy, ta adda nauneg a pampanunotek, nanang. Awan kadi ti aramidenyo, Auntie Sharon? Apay kadi, kaanakan? Adda koma ipalutok kadakayo ket. Ah, adda ipalutom? Wen, a. Tapno adda iwarasko kadagiti agpaspasada ditoy lugartayo, Ante. Ket ania ngay ti ilutok? Adobo ken nateng lattan, a, Ante. Agraman innapoy. Mangtedak iti budget kadakayo. Ta dakayon, a, ti makaammo a mangigatang. Ammoyo metten, a, no mano ti gatangenyo. Ammoyo met no mano ti driver ditoy lugartayo. Ket ni nanangmo koma ngay? Saanna kano a masango ti agluto, ta nagadu ti pakakumikumanna idiay balay. Ken maysa, naim-imas ti lutoyo, ngem ti luto ni Nanang, Ante. Ta bulaennak pay laeng met. Ay, saan! Pudno ti ibagbagak. Ala, aw. Adtoy ti kuarta nga igatangyo, Ante. Aw. Naggapu dayta iti fundraising-ko. Keep the change lattan, Ante. Ha? Wen, tapno adda met gunggonayo, a, nga agluto. Ala, innakon. Umaykonto lattan dagasen ti impalutok kadakayo. Kasla saan metten nga agpaspasada ni Richie, lakay? Talaga a saanen nga agpaspasada, baket. Apay ngay? Diak man ammo kenkuana. Adda siguro sabali a pagkukuartaanan, a. Mapan laeng met idiay paradaan no adda itulodna a makan. No kasta, tuloy-tuloy ngarud ti fundraising-na. Wen, baket. Adda latta met ipopostna. Apay a nasaludsodmo? Awan met ketdi. Masdaawak laeng no apay a saanen nga agpaspasada. Kasingsing, pudno ngata ti agwarwaras a sayangguseng? Ania a sayangguseng, kasinsin? No kasta, saanmo pay a nadamag? Awan met ti nadamagko. Ti istoria dagiti Marites, ket dakdakkel kano ti bingay ni Richie iti fundraising-na, ngem ti it-itedna kadagiti drivers a rason no apay nga agpapa-fundraising. Ne, diak ammo ti maipapan iti dayta a banag, a. Ngem nadlawko a saanen nga agpaspasada ni Richie. Pudno siguro, kasinsin. Nakitak met laeng ngamin iti maysa a mall idi naminsan. Ania ti ar-aramidenna idiay mall? Ay, i-shop-shopping-na siguro a ti bingayna iti fundraising-na. Ania? Ni met kaanakan Richie ti pagsasaritaan dagiti Marites, Manang Yula. Ha? Apay kano ni Richie? Dakkel kano ti bingay a maal-alana iti fundraising para kadagiti drivers, ngem ti it-itedna kadakuada. Ania? Isu kano ti madlaw dagiti Marites, ta saan nga agpaspasada. Awan ti dadduma a pagkuartaanna, ay ngem adda pag-shopping-na. Ania? Isu a kasaritamto man ti anakmo. Amangan no pudno metten ti sayangguseng maipapan kenkuana. Nakababain no pudno man. Saan a maiparbeng a pagkuartaanna ti situasion a mapaspasarantayo ita. Kayatyo ti cellphone, Nanang? Na, no awanto pay maigatang iti makan. Ala, kukuayo daytoy. Na, ania ngay ti usarem no itedmo kaniak ti cellphone-mo? Saan a parikut dayta. Ngamin, gimmatangak iti baro a cellphone-ko, Nanang. Ania? Kitaenyo ti kabarbaro a cellphone-ko, ne. Nangalaam ngay ti inggatangmo, ket saanka met nga agpaspasada. Ay, ket kuartak, a, ni Nanang met. Amangan no pudno met ti sayangguseng maipapan kenka. Ania a sayangguseng, Nanang? A dakkel kano ti bingay a maal-alam iti fundraising-mo para kadagiti drivers. Sus! Saan a pudno dayta, Nanang. Nadalus ti intensionko ania, umapan laeng dagiti atattao. Isu a rugianda manen ti mangiwarwaras ken agmarmarites maipapan kaniak. Siguraduem laeng ta nakababain, anakko. Pare, ita la nga makitak dayta a cellphone, a. Kagatgatangko laeng, pare. Ay, wen, damagko ket dakkel kano ti bingaymo a maal-alam iti fundraising-mo. Sino met ti nakadamagam iti dayta? Isu met ti mangmangngegko. Nakagatangka payen iti cellphone ken sapatosmo, ken baro pay ti pantalonmo. Amangan no inton madamdama, addanto metten baro a luganmo. Ne. Apay a kasta metten ti bagbagam? Awananka iti bain? Ops, ops. Apay ngay a defensive ka, pare? Dimo ibaga a pudno ti nadamagko. Huh? Ditaka man laengen. Awan pay serserbim met a kasarsarita. Saankan a mangmangan a kadagiti itedko a free meal ken snack. Ha? Ania? Huh! Makapasuron dagita a kalugaran. Apay manen aya? Dadaelenda met ti diskarte. Apay, aniat napasamak? Nagadu nga ipopostda iti Facebook. Ita, manmanon ti mangted iti tulong. Awanen ti agsend iti GCash-ko. Amangan no nakariknada metten a. Ania? Amangan no naammoandan a pagkukuartaam laeng ti situasiontayo ita, anakko. Ay na, dakes ti kasta nga aramid. Dika kadi mabuteng iti karma a kunada? Manong Richie, awan sa metten ti free meal ken snack para kadagiti padam a drivers. Ammom met la gayamen. Apay nga agsaludsodka pay laeng? Ha? Ay, napudot sa met ti ulom, Manong. Wen a. Ta kasla dika agpampanunot. Adu dagiti kontrabida. Isu nga insardengkon a. Ta awan metten ti mangted wenno agidonar iti maigatang. Ay, no apay ngamin a pagkuartaam dagiti padam a drivers, Manong. Ne, saan met a? Uy, adu dagiti kalugarantayo a makadlaw, Manong. Saankayo nga agpaspasada. Ngem, adda latta kuartayo. Ne, no umapalda, di aramidenda met ti kas iti ar-aramidek. No kasta, pudno a dakkel ti bingaymo, Manong. Huh! Iti man laengen sabali nga istor ti paggatangak. Nagadu la ketdin ti bagbagam. Oh, ita laeng manen a nagpasadaka, a, pare. Bibiangmo koma. Naa? Pakibiangam met la aminen. Agpasadaak no kayatko. Apay, kukuam aya ti kalsada? Anian? Bigbigat a napudot ti ulom, pare. Agtalnaka man. Maminsan pay nga adda mangngegko, madanogkan a talaga. Ania? Ania diay nadamagko, anakko? Addandan idanogem ni Brian? Wen a, ta sumanao daydiay a tao. Apay, adda aya dakes nga insawangna? Awan met ketdi. Oh, apay ngarud a napudot ti ulom kenkuana? Wen a, ta kasla mangas-asar. Maasarka a, ta naduktalanda ti kalokuam. Ania? Maasarka, ta naammoanda a dakdakkel ti bingaymo a maal-alam iti fundraising mo. Ay, inaramidko daydiay a, tapno adda met gunggonak. Wen a, ngem dakdakkel met ti naalam, ngem ti naramanan dagiti drivers a rason no apay a nagpa-fundraising ka. Isu a no aniaman ti mangmangngegmo, aganuska, dika agung-unget, ta pudno met nga adda inaramidmo a kalokuan. Ania ngarud ti aramidek? Saanak lattan nga agsasao? Nga uray nagadu ti saoda maipapan kaniak? Sika ti nangibabain iti bagim, anakko. Inton sumaruno ngamin, dimo irason ti situasion a mapaspasarantayo tapno gundawayam ti padam a tao. Saan a maiparbeng a pagkuartaam ti situasiontayo ita, anakko. Dika agaramid iti saan a maiparbeng gapu laeng iti kuarta. Piliem ti nalinteg a dalan, ken makontentoka no aniaman ti adda kenka. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Charlotte Celo. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 18, bersikulo 12. Saan a maraem ti maysa a tao no saan a napakumbaba. Ti natangsit a tao agturong iti pannakadadael. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sir Alvin, adtoyen ti folder a sapsapulem. Idissok ditoy lamisaanmo. Agyamanak, Lorna. Sige, sir. Ah, mabiit laeng. Nagmeriendaka kadin? Ay, saan, sir. Saanak pay a mabisin. Napan nagmerienda amin a kakaduam. Sika laengen ti saan. Saanak a mabisin, sir. Ken nagadu pay ti nasken nga aramidek. Umayka, mapanta idiay kantin. Agmeriendata. Ha? Ne, saanen, sir. Dika agdanag. Ilibreka. Nakababain, sir. Siak a maysa laeng a gagangay nga empleado. Makisango iti boss ko. Ania koma ti dakesna? Ala, rummuartan. Ibusem dayta juice mo. Ken ibusenta daytoy sandwich. Sige, sir. Nagadu daytoy inordermo a para kaniak. Mabsogak la ketdi iti husto. Amangan no saanakton a makapag-lunch. Saan man a. Ag-lunch kanto latta. Agyamanak manen a, sir. O sige, agmeriendatan. Kabayatan ti panagsarsaritata. Uy, kitaem ni Lorna. Kaduana ni Sir Alvin. Ania ti kayat a sawen daytoy? Isudan? Ha? Saan a mabalin. Ti awanan bain a Lorna. Kabarbaro pay laeng nga empleado, ngem kunam lan asino a makisango ken ni Sir Alvin iti merienda. Apay, agimonka? Saan nga isu ti maikari ken ni Alvin, no di ket siak. Ngem, dinaka met inaw-awis ni Sir Alvin a nagmerienda, nga uray iti naminsan laeng. Okay lang. Isu ngarud nga ar-aramidek ti amin a kabaelak tapno mapasayaatko ti trabahok. Iti kasta, mapansinnak met. Ay na, Wendy, sumardengkan nga agpantasia. Saannaka a type ni Sir Alvin, isu a saannaka a pampansinen. Daydiay a Lorna, isu ti karibalko? Ay, saan a mabalin. Adayo a napimpintasak. Agpadakayo a napintas. Ala ketdin, ibusentan ti meriendata, ta agsublitan iti trabahota. Laglagipem a kanayon tay nagiinnadalantayo itay iti Bible study ditoy balay, Lorna. A ti napakumbaba, nasayaat ti pagbanaganna. Wen, nanang, kanayonko a laglagipen dayta. Agpakumbabaka latta idiay opisinayo. Saanka a mangpasakit tapno saandaka met a saktan, anakko. Wen, nanang, saanko a malipatan dagita a balakadyo kaniak. Nangruna pay, ta ulit-ulitenyo met iti inaldaw. Aha. Ay, kasta aya. Ay, ulit-ulitek gayam. Wen, nanang. O, ala, intay maturogen. Good night. Good night, anak. Kape ken sandwich para kenka, Sir Alvin. Adtoy, o. Agyamanak. Saanak pay ngamin a nagarmusar. Isu a dimmagasak iti kape ken sandwich. Nalagipka, isu nga inlakamanka. Agyamanak, ngem saan koma a nasken. Ala ketdin, sir. Agkapeka pay. O sige, panawanka. Manipud ita, agpapansinak ken ni sir. Kayatko a maibaw-ing kaniak ti atensionna ken ni Lorna. Ne, adda met kape ken tinapay dita lamisaanmo, Sir Alvin. Kukuamon. Ania? Gumatangka iti dimo met kanen? Saanko a ginatang dayta. Inted ni Wendy. Ah, kasta? Sabagay, mabisinakon. Isu a siakon ti mangkape ken mangan iti sandwich. Wen, kukuamon. Ay na. Ay, Sir Alvin, dika kadi makadlaw? Iti ania? Ni Wendy. Aggusto kenka. Sika talaga. No ania la ditan ti madmadlawmo. Ah? Ala ketdin. Alaemon dayta kape ken sandwich, ta inkan idiay lamisaanmo. Sige. Danilo, ag-lunch tayo a tallo kada Lorna, a? Amangan no adda manen papanam. Ah? Ay, sige, sir. Sige, ah. Libre ko naman. Hoy, Lorna! No agtrabahoka, sayaatem, a. Kitaem man dayta impaaramidko kenka. Nagadu ti kammali. Ha? In-double check ko, Miss Wendy. Ket awan met ti kammali. Ania nga awan? Ulitem nga i-check. Sige. Ha? Saanka a rummuar nga ag-lunch agingga a dimo malpas. Ha? Nangngegmo ti imbagak? Wen, Miss Wendy. Sir Alvin, saan kano a sumurot ni Lorna nga ag-lunch. Adda kano ipapaaramid ni Miss Wendy kenkuana. Ket nasken kano a malpasna. Ania? Bilin kano ni Miss Wendy, saan kano a mapan ag-lunch agingga a malpasna. Ne, nagulpiten ni Wendy no kasta. Ay, kasdiay a talaga ni Miss Wendy. Natangig. Kunam lan adda pagkaritna. Ngem padak met ngarud nga awan pagkaritna. O, sige. Mapankan idiay kantin. Ta ag-orderka iti kanentayo a tallo. Ammom metten ti kayatko a taraon. Isun ti orderem. Wen, sir. Ne, nag-take out ka iti makan, Danilo? Apay a dimo kadua ni Sir Alvin? Idiay kamin opisina a mangan. Isu nga imbaonnak nga ag-take out. Kasta? Tallo kami kada Lorna a mangan. Ha? Talaga? Wen. Sige, ah. Innakon. Ta amangan no mabisinen dagiti dua. Ay na, marurudak a talaga ken ni Lorna. Ha? Ania ti nakita ni Sir Alvin kenkuana? Ay, awanmon, Wendy. Mas kaykayatna ni Lorna. Ha? Sumardengkan! Ala ketdin, mangantan. Ipasupotmo dagita makan. Ta idiay ta opisina a mangan. Sumangota kada Sir Alvin. Ay, sika laengen no kayatmo. Sige, ah. Ngem siak, manganak ditoy. Ha, mabainak la ketdi a sumango kada Sir Alvin. In-double check ko a naimbag ti impaaramid kaniak ni Miss Wendy. Ngem awan met nakitak a kammali. Damagemto a, no ania ti kammali iti inaramidmo. Kasta ti aramidek. No ipapilitna latta nga adda kammali. Ala, mangantayon. No aniaman ti parikut, sulbarenyo. Diak kayat nga adda diyo pakikinnaawatan. Wen, sir. Miss Wendy, adtoyen ti impaaramidmo. In-double check ko ket awan makitak a kammali. Adtoy, idissok iti lamisaanmo. Ha? Imbarsakmo ti folder, Miss Wendy? Kusokuson a. Sige. Ulitem nga aramiden. Ania kadi ti parikutmo, Miss Wendy? Ti trabahom a, wardi-wardi. Kabarbaroka pay la ditoy. Isu a nasken a sayaatem ti trabahom. Dika aginlalaing nga ammom ti amin nga uray agdadamoka pay laeng. Awan nakitak a kammali iti impaaramidmo, Miss Wendy. Ulitem nga aramiden. Ta no saan, makadanon daytoy iti akinkukua iti daytoy a kompania, ket maikkatka. Wen, madam, nabayagakon iti daytoy a kompaniayo. Isu a patienyo koma ti imbagak. Diak kayat ti ma-stress, Wendy. Urnosenyo dayta. Sige, madam. Siakon ti makaammo iti kabarbaro nga empleado. Ay, nalastog ngamin unay. Kabarbaro pay laeng, ngem kunam lan nalaing la unayen. Ken maysa, natangsit, madam. Awan panagpakumbaba kenkuana. Masdaawak no apay a nakastrek ditoy kompaniayo. Saanmo nga ibaga dagita kaniak. Inka urnosen no aniaman dagiti saan a maiparbeng. Wen, madam. Adda kadi ibagayo kaniak, Mama? Immay ni Wendy ditoy opisinак, ket diak magustuan ti indanonna maipapan iti kabarbaro nga empleado. Apay kano? Sikan ti makaammo iti dayta a banag. No kasapulan nga ikkatem dayta kabarbaro nga empleado, aramidem. Basta saan la ketdi a mariribuk dagiti tao. Siakon ti makaammo iti dayta, Mama. Ay na, Wendy, sobra ti inaramidmo ken ni Lorna. Awan met kano kammali ti impaaramidmo kenkuana, ngem apay nga impaulitmo manen? Gapu ta kuso-kuso ti inaramidna. Wen a, ta imbarsakmo. Nasken a sayaatenna ti trabahona. Nabaybayagakon ditoy a kompania. Isu nga ammok ti ar-aramidek. Ay na, Wendy. Adda panagimonmo ken ni Lorna. Isu a kasta ti ugalim kenkuana. Ha, amangan no madaksanka dita. Apay koma a madaksanak? Mas patiennak ni Madam Salvacion, ti akinkukua iti kompania. Ngamin, nabayagakon ditoy. Imposible met a ni Lorna a kabarbaro ti mas patienda. Ala, makaammoka. Ngem palagipanka laeng, Wendy. Dika ag-pride la unay. Nasaysayaat latta ti napakumbaba. Ay na, nabayagakon iti daytoy a kompania, kunak manen. Isu a saan a siak ti agpakumbaba, no di ket daydiay a Lorna. Adtoyen ti impaalam a danum nga inumem, Miss Wendy. Adtoy. Imbuongmo ti baso, Miss Wendy? Annayko! Nasugatan ti dakulapko iti riduma ti baso. Lorna! Ha? Nasugat ti dakulapmo? Naigamak ngamin ti riduma, sir. Wendy, nakitak ti napasamak. Induronmo ni Lorna. Kua, sir, diak inggagara. Danilo. Apay, sir? Diak kayaten a makita ti panagruprupa ni Wendy. Diak kayaten nga agsubli pay ditoy kompania. Matungpal, sir. Saan, Sir Alvin. Please, diak inggagara. Pinalpaliiwka, Wendy. Saanka a nasayaat nga ehemplo ditoy kompania. Danilo, asikasuem ti pannakaikkatna. Areglado, sir. Dayta, nagasakon ti sugat iti dakulapmo. Pasensiakan, Sir Alvin. Ni Miss Wendy, diak ammo no ania ti basolko kenkuana, ta nadagsen ti riknana kaniak. Kasla dina kayat ti kaaddak ditoy. Awanen ti pagdanagam, ta saanen nga agsubli ni Wendy ditoy. Ipamuspusak ti dinan panagsubli. Diak magustuan ti kastoy nga ar-aramidenna kenka. Sir, amangan no mabalin nga ikkanyo iti maikadua a gundaway. Kaasi met no maikkat iti trabahona. Kaasiam pay laeng nga uray dakes ti ar-aramidenna kenka? Bareng saannan nga uliten ti inaramidna, sir. Saanen. Sabagay, sipud pay, adun ti reklamo maipapan kenkuana. Ngem daytoy itan ti kagrabian. Gapu ta imbuongna ti baso nga inyawatmo kenkuana. Gapu kaniak, naikkaten ni Wendy. Kasanon ti trabahona, sir? Adu ti nasasayaat nga empleado a mangaramid iti trabahona. Kas koma kenka. Ha? Manipud ita, sikan ti sumukat kenkuana. Awan kadin nalipatam, Wendy. Saankanto ngaminen a makastrek ditoy, ta dinakanton pastreken ti guardia. Awanen. Buisit a talaga daydiay a Lorna. Isu ti malas iti biagko. Dimo sawen ti kasta, Wendy. Ngamin, sika met laeng ti akimbasol no apay a maikkatka. Agnes. Dimo kabaelan da sir a kalabanen. Nasingpetda iti empleadoda. Ngem, no dakes ti ugalim kas empleado, maminpinsan nga ikkatendaka. Nagmalas metten. Ket no addanto mastrekam a sabali, nasaysayaat no agpakumbabakan. Dika agbalin a natangsit. Iti kasta, saankanto manen a maikkat. Kumusta ni Lorna, Alvin? Awan parikut kenkuana, Mama. Sipud naikkat ni Wendy, awan metten ti nagbalin a parikut dagiti empleado. Kinapudnona, idi adda pay laeng ni Wendy, addan mangmangngegko a parikut iti ugalina. Ngem binaybay-ak laeng, gapu ta saan met a mainaig iti trabahona. Ket kumusta dagiti empleado? Awan parikut, Mama. Ania ti panagkunam ken ni Lorna? Nasayaat ti ugalina, Mama. Napakumbaba, ken ammona nga irespeto ti padana nga empleado. Nasayaat ngarud ta saan nga isu ti naikkat. Wen, Mama, ta kas kenkuana nga empleado ti maikari ditoy kompaniatayo. Ti natangsit ken dina ammo ti agpakumbaba ket naikay ti oportunidad kenkuana. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.